Orang dari belakang dari belakang. Iya. Kenapa Mbak? Pelan-pelan, stop. Kumpul dulu. Kumpul di mobil. Sini. Hai. Di sana, Padin. Nal. Situ. Di belakang. Ceknya berapa? Abdul, Abdul tunggu semua, nanti dia kayak anu lah. Mana itu perempuan kan dulu. Sampai pi masih ada 2 jam lebih. Masih ada. Sinap. Minggir. Biar mereka ditunggu dulu yang lainnya. Kesini depan mobil. Kiki saja Pak Ismail, depan mobil simpang anak-anak. Depan mobil situ. Ica depan, Ica sama nusul dulu, pimpin Ica depan dulu. Ica mana Ica? Nusul pimpin depan dulu. Iya tunggu dulu Pak, tunggu keluarga dulu. Ica pimpin depan sama nusul, saya paling belakang. Nah, ikut sama Ica. Oh,